Қасым Аманжолов туған жер. Шықшы тауға, қарашы кең далаңа. Мәз боласың, ұқсайсың жас балаға. Ол шетіне, бұл шетіме жүгірсең, шаршайсың ба, құмарың бір қанама. Уа, Дариға, алтын бесік туған жер. Қадырыңды келсен білмей, кеше көр. Жата алмасам топырағыңда тебіренбей, ақын болмай, тасым болсан мен егер. Неткен байтақ, неткен ұлы жер едің. Нендей күйге жүрегімді бөледің. Сен де тудым, сен де өстім мен, сен де өлсем. Арманым жоқ, бұл дүниеде дер едім. Мен де өзіңдей байтақ едім, кен едім. Қызығыңды көріп еркін келемін. Сен де аямай бердің маған барыңды. Мен де аямай барым саған беремін. Болдым ғашық, туған дала мен саған. Алыс жүрсем арманым сен аңсаған. Жақын жүрсем мен төрімде рахаттың. Алтын діңгек өзім туған босаған.